Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. فقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وأمدنا بأسراره وأنواره في الدارين وبكم، آمين. Bismillahirrahmanirrahim. وأما تكثير الصدقات، وأما تكثير الصدقات, maka anapun dhinèng mabânnya'-bânnya' sedekah. فلأن الصائم, maka panèka karna saongghuna pasèra orèng sè apowasa, إذا جاع, panèka nalèkana lapar pasèra shaim, تذكر, maka enga' pasèra shaim, ما dâ' ka bhârâng عنده sè èkaandi' shaim, من الجوع dâri lapar. فحثه, maka pas adorong, ه dâ' ka shaim, ذلك ponapa ka'dhissa' تذكر ما عنده من الجوع على إطعام الجائع, atas aparèng dhâ'ârân dâ' ka orèng sè lapar. Bâdâ sèttong dhâbu, "فإنما يرحم العشاق من عشق." Potongan syair, "فإنما يرحم العشاق من عشق." فإنما يرحم, maka angèng pastèna bhâkal bellas, bhâkal nèser, العشاق dâ' ka orèng sè sanget kerrong, من pasèra orèng, عشق sè ampon kerrong pasèra èngghi man. Adapun ungkapan neng è dâlem bâdâna pasa panèka bisa mabânnya' sedekah, karna orèng sè apasa panèka ketika ampon arassa'aghi lapar, maka abâ'na bhâkal enga' bahwasanya abâ' jhughân panèka andi' rassa lapar. Sehingga ketika enga' abâ'na lapar, maka ka'dinto adorong abâ' untuk aparèng dhâ'ârân dâ' ka orèng sè lapar jhughân. Karna ketika abâ' arassaè jâ' abâ' lapar, lapar ka'dinto ta' saè, lapar ka'dinto ta' nyaman, maka jhughânan abâ' enga' dâ' ka orèng sè lapar, sehingga mendorong abâ' untuk aparèng dhâ'ârân dâ' ka orèng sè lapar. Seperti ungkapan syair, "إنما حرم العشاق من عشق." Orèng sè nèser, orèng sè bellas dâ' ka orèng sè cè' kerrongnga, èngghi panèka orèng sè ampon arassa'aghi kerrong. Sapanèka. وقد بلغنا أن سليمان أو يوسف عليهما السلام لا يأكل حتى يأكل جميع المتعلقين به. وقد بلغ, bân ongghu-ongghu dâpa'na dâ' kaulâ sadhâjâ. أن سليمان, ponapa saongghuna pasèra Nabi Sulaiman, أو يوسف, otabâ Nabi Yusuf. Nèka syakki, taraddud min musannif antara Nabi Sulaiman bân Nabi Yusuf عليهما السلام, panèka atas kaduwâna Nabi Sulaiman bân Nabi Yusuf, السلام dhinèng kasalameddhân. Bâdâ riwayat dâpa' dâ' ka dhân kaulâ dhâbuna Syekh Izzuddin bin Abdissalam bahwasanya Nabi Sulaiman, mon ta' Nabi Yusuf, Nabi Sulaiman, sè ka'dinto pemahamna. لا يأكل, panèka ta' adhâ'âr pasèra Nabi Sulaiman, حتى يأكل, sampè' kodhu adhâ'âr, جميع المتعلقين, pasèra sakabbhiyânna bânnya'-bânnya' sè ahubungan. Orèng sè ahubungan, orèng sè aghântong به dâ' ka Nabi Sulaiman. فسئل, maka èparèksanè pasèra Nabi Sulaiman, عن ذلك, tentang ka'dissa', لا يأكل حتى يأكل جميع المتعلقين. فقال, maka adhâbu pasèra Nabi Sulaiman, "أخاف أن أشبع فأنسى الجائع." Dhâbu Nabi Sulaiman, "أخاف, tako' pasèra kaulâ, kobâtèr pasèra kaulâ, أن أشبع, dâ' kodhu kennyang pasèra kaulâ, Fa ansa, maka pas loppa pasèra kaulâ, al-ja'i'a dâ' ka orèng sè lapar. Bâdâ sèttong riwayat bahwasanya Nabi Sulaiman atabâ Nabi Yusuf ka'dinto ta' pernah adhâ'âr sampè' orang-orang yang bergantung kepada Nabi Sulaiman panèka adhâ'âr, kadâ'. Kemudian polana andi' kabiyasaan kadhi ka'dinto, èparèksanè Nabi Sulaiman, "Aponapa ajunan ma' ta' adhâ'âr? Ma' orèng pas èpakaadâ'?" Dhâbuna ka'dinto tegas, bân dhâbuna ka'dinto memang dhâbu sè murni ikhlas karna Allah. Ghulâ tako', tako' ghulâ pas kennyang manabi ghulâ ma' pas adhâ'âr kaadâ' pas ghulâ kennyang. Pas nyebâbbhâghi ghulâ loppa dâ' ka orèng-orèng sè ampon lapar. Dhâddhi ghulâ ngala' orèng adhâ'âr kaadâ' bân ghulâ pas adhâ'âr budiyân. Sè ka'dinto dhâbuna Nabi Sulaiman. Wa amma tawfirut tha'ati, fa li'annahu tadzakkara ju'a ahlin nari wa dham'ahum. Wa amma tawfirut tha'ati, bân dhinèng mabânnya' atau masamporna bânnya'-bânnya' ta'at. Fa li'annahu, maka panèka karna saongghuna ponapa tawfirut, ponapa? Maka panèka karna saongghuna ponapa kalakowan, tadzakkara panèka enga' pasèra shaim ju'a ahlin nari, dâ' kalaparra penduduk neraka. Wa dham'ahum, bân pelka'an ahlin nar. Fahaththa, maka adorong hu dâ' ka shaim, dzalika, ponapa ka'dissa tadzakkara ju'a ahlin nari wa dham'ahum, ala taktsiri tha'ati, atas mabânnya'-bânnya' ta'at. Liyanjuwa, karna sopajâ salamet pasèra shaim biha sabâb ta'at minan nari, dâri apoy naraka. Adapun ungkapan pasa panèka bisa menjadi sebab mabânnya' dâ' ta'at, karna orèng sè apasa ketika abâ'na panèka lapar, abâ'na panèka pelka', enga' bahwasanya ghu'-lagghu' ahli naraka panèka bhâkal lapar, bhâkal pelka'. Padâ bân abâ', lebbiyân bân abâ' sè èrasaè parappa'na apasa, sehingga adorong dâ' ka abâ' ketika enga' dâ' ka laparra sarta arjhângnga penduduk naraka, abâ' enga' saèngghâna abâ' bisa mabânnya' ibadah dâ' ka Allah, mabânnya' taqarrub, mabânnya' ta'at dâ' ka Allah Ta'ala, tinggal maksiat. Sopajâ ponapa? Ma'lè abâ' ghu'-lagghu' salamet daripada apoy naraka, dâri sabâb enga' bahwasanya penduduk naraka ghu'-lagghu' bhâkal pelka' bân bhâkal arjhâng è dâlem naraka. Na'udzubillah wal iyadzubillah. Wa amma syukru alimil khafiyati, bân adapun dhinèng asokkor dâ' ka Dzat sè ngaonèngè bânnya'-bânnya' mar-samar, idza shama, panèka nalèkana apasa pasèra èngghi shaim, arafa, maka kennal atau onèng pasèra shaim ni'matallahi, dâ' ka nè'matta Allah, alaihi, atas èngghi shaim, fi syab'i, è dâlem kennyang, war rayyi, bân ar-rayyi, seggher. Seggher maksodda ta' pelka'. Fasyakara, maka pas anyokkorè pasèra shaim ha dâ' ka èngghi ni'matallah, lidzalika, karna ka'dissa arafa ni'matallah alaihi. Fa inna ni'ama, karna saongghuna ponapa bânnya'-bânnya' nè'mat, la yu'rafu, panèka ta' bhâkal èkaonèngè, miqdaruha, ponapa okorna èngghi ni'am, illa bi faqdiha, kecuali kalabân tadâ'ân ni'am. Adapun dhâbu bahwasanya pasa panèka bisa mendatangkan asokkor dâ' ka Allah, èngghi panèka Karena bilâ orèng sè apasa panèka ampon alaksana'aghi dâ' ka pasana, maka abâ' panèka bhâkal kennal onèng dâ' ka nè'matta Allah Subhanahu wa Ta'ala. È dâlem bâkto kennyang, è dâlem bâkto ta' pelka' abâ' panèka. Sèngghâna abâ' ketika apasa, abâ' pas lapar, arjhâng. Pas onèng bahwasanya ternyata kennyang bân seggher, yakni ta' pelka' panèka merupakan sèttong nè'mat sè èparèngaghi Allah Ta'ala. Sèngghâna orèng sè apasa pas endâ' asokkor dâ' ka nè'mat-nè'matta Allah sè ampon èparèngaghi. Aponapa sabâb? Karena nè'mat panèka ta' bisa èkaonèngè bân malarat untuk orèng arassa kecuali ampon nè'mat panèka tadâ'. Akadhi orèng bisa ngabâs ka'dinto manabi ghi' ta' arassaè dâ' katadâ'ân panglihatan, maka ta' ghâmpang untuk enga', ta' ghâmpang untuk sadar bahwasanya bisa ngabâs panèka merupakan sèttong nè'mat sè èparèngaghi Allah Ta'ala. Saèngghâna ketika ampon bâdâ orèng sè asella ngatalè, pas kemudian bit-abit panèka pas ta' ngatalè, pas èpabhuta bi' Allah Ta'ala, pas endâ' arassa bahwasanya ngatalè panèka merupakan sèttong nè'mat sè èparèngaghi Allah Ta'ala. Begitupun juga orèng sè andi' èlmo bân orèng sè bhudhu. Dhâddhi, èlmo, ngaghungè èlmo, endâ' ajhâr bhâjheng, endâ' mellas bâdâ è pondhuk. Panèka merupakan sèttong nè'mat sè èparèngaghi Allah Ta'ala, bilâ abâ' ampon arassaè jhâ' ta' andi' rassa bhâjheng, ta' andi' rassa bersungguh-sungguh ngongghuwaghi è dâlem nyarè èlmo ketika abâ' ampon bhudhu. Karena kasta, sobung kasta bâriyâ adâ'. Sakènto. وأما الانزجار عن خواطر المعاصي والمخالفات فلأن النفس إذا شبعت طمحت إلى المعاصي. وأما الانزجار bân anapon dhinèng jera-jera, عن خواطر المعاصي dhâri bânnya'-bânnya' bahayana ma'siyat, والمخالفات bân bânnya'-bânnya' pelanggaran terhadap syariat. فلأن النفس maka panèka karna saongghuna ponapa nafsu. إذا شبعت panèka nalèkana kennyang ponapa nafsun, طمحت maka ngibâ ponapa nafsun إلى المعاصي dâ' ka bânnya'-bânnya' ma'siyat. وتشوفت bân ngabâs ponapa èngghi nafsun إلى المخالفات dâ' ka bânnya'-bânnya' pelanggaran. وإذا جاعت bân nalèkana kennyang ponapa, ya Allah. وإذا جاعت bân nalèkana lapar ponapa nafsun. وظمئت bân pelka' ponapa èngghi nafsun. تشوفت maka ngabâs, condong atau ngabâs ponapa èngghi nafsun إلى المطعومات dâ' ka bânnya'-bânnya' dhâ'ârân, والمشروبات bân bânnya'-bânnya' ènoman. وطموح النفس bân dhinèng ngibâna nafsu, إلى المناجاة dâ' ka tor-mator dâ' ka Allah, munajat, واشتغالها bân ngarèpodhâ nafsun بها kalabân munajat, خير panèka lebbi bhâghus, من تشوفها dhâri condongnga èngghi nafsun إلى المعاصي dâ' ka bânnya'-bânnya' ma'siyat, والزلات bân bânnya'-bânnya' dhusa, katabâlâccaran, yakni dhusa. Adapun ungkapan bahwasanya pasa panèka bisa mendatangkan efek jera terhadap bahaya-bahaya yang ditimbulkan oleh maksiat, bahaya-bahaya mudarat yang ditimbulkan oleh pelanggaran terhadap syariat. Kalabân sabâb pasa bisa abâ' panèka bisa tinggal dâ' ka bahayana maksiat, karana napso ketika ampon kennyang, ketika napso panèka ampon seggher, maka bhâkal ngibâ dâ' ka kalakowan-kalakowan maksiat. Pas kemudian, salaèn panèka, Napso ghâmpang untuk condong alaksana'aghi hal-hal sè melanggar terhadap syariat. Bilâ napso ampon kennyang bân ampon seggher. Tapè bilâ ampon napso panèka ampon èghibâ lapar, napso panèka ampon èghibâ pelka', maka napso panèka tadâ' sè èlèrèk bân tadâ' sè èabâs kecuali dhâ'ârân bân ènoman. Dhâddhi pas terfokuskan pada dhâ'ârân bân ènoman, ta' sampè' dâ' ka memandang maksiat. Pas kemudian, ngèbâna napso dâ' ka amonajat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, pas ngarèpodhâ napso amonajat dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, tor-mator dâ' ka Allah Ta'ala, karna ketika napso panèka ampon lapar, pelka', sè èkaterro panèka dhâ'ârân ènoman, maka pas bisa tor-mator dâ' ka Allah, mènta monajat dâ' ka Allah Ta'ala, panèka lebbi bhâghus ètèmbhâng ngabâsâ napso dâ' ka maksiat bân parkara dhusa. Dhâddhi, tolak ukurnya pada saat napso panèka kennyang bân lapar. Manabi ampon kennyang, maka ghâmpang alaksana'aghi maksiat. Tapè bilâ pelka', maka ka'dinto bhâkal enga' dâ' ka dhâ'ârân bân ènoman, saèngghâna endâ' amonajat dâ' ka Allah. Walidzalika qaddama, walidzalika, bân karna ka'dissa' inzijar an khawatiril ma'asi wal mukhalafat, qaddama, maka adâ' ba'dus salafi, pasala sabâgiyân ulama salaf, as-shauma dâ' ka pasa ala sa'iril ibadati, atas sakarèn bânnya'-bânnya' ibadah. Oleh karena panèka, pasa panèka bisa ngèbâ napso abâ' panèka untuk bisa jherrâ alaksana'aghi maksiat, maka sabâgiyân para ulama salaf dhimèn ka'dinto lebbi ngotama'aghi pasa ètèmbhâng ibadah-ibadah sè laèn. Fasu'ila, maka èparèksanè pasèra èngghi ba'dus salaf an dzalika, tentang ka'dissa', taqdimus shaumi ala sa'iril ibadati, faqala, maka adhâbu pasèra èngghi ba'dus salaf, la an yattali'allahu ala nafsihi. La an yattali'a, yaktè kodhu ngolatè Allah, pasèra Allah, ala nafsi, atas abâ' kaulâ, wa hiya, halè dhinèng èngghi nafsi, tunazi'uni, tunazi'u panèka nentang, nyambut ponapa èngghi nafsi ni dâ' kaulâ, ila tha'ami, dâ' ka dhâ'ârân, wa syarabi, bân ngènom. Ahabbu, panèka lebbi èkaleburi, ilayya, dâ' kaulâ, min an yattali'a, dâri kodhu ngolatè pasèra Allah, alaiha, atas èngghi nafsi, wa hiya, halè dhinèng èngghi nafsi, tunazi'uni, panèka ponapa, ngèbâ ponapa èngghi nafsi ni dâ' kaulâ, ila ma'siyatihi, dâ' ka maksiat dâ' ka Allah, idza syabi'at, nalèkana ampon kennyang ponapa nafsun. Ketika èparèksanè aponapa ajunan ma' pas bisa maka adâ' pasa daripada ibadah sè laèn, maka jawabna, ètèmbhâng Allah Ta'ala panèka ngolatè dâ' ka napso ghulâ pada saat napso panèka ngèbâ dâ' ka maksiat è bâkto kennyang, lebbi kaleburi bi' dhân ghulâ Allah Ta'ala nèka ngolatè dâ' ka napso dhân ghulâ pada saat napso panèka ngèbâ dâ' ka dhâ'ârân bân ènoman. Dhâddhi, ètèmbhâng napso panèka ngèbâ dâ' ka maksiat, lebbi èkaleburi napso panèka ngèbâ dâ' ka dhâ'ârân bân ènoman. Tapè bânnè ka bânnè pas dalil, pas lebur ngakan, mabânnya' ngènom, bhunten. Maksoddhâ, daripada ungkapan ulama salaf panèka, abâ' èbhâng-tèmbhâng terjerumus pada maksiat, ango', napa, ango' èghibâ ngakan bân ngènom saka'ènto. Èngghi la sè lebbi bhâghus èngghi ibadah. Sabâb powasa. Walis-shaumi fawaidu katsiratun ukhar ka sihhatil adhan. Wallahu subhanahu wa ta'ala yanfa'una ulumana wa yarzuquna ilman nafi'an ladunniyan mubarakan fid din wa dunya wal akhirah. Walhamdulillahi rabbil alamin.